«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Баня. Мунса. Открыть бани. Мунсалар асыу. Открыть бани. Мунсалар асыу. Уфимка попросила правительство Башкирии открыть общественные бани. Өфөлә йәшәгән ҡатын Башҡортостан хөкүмәтенән йәмәғәт мунсаларын асыуҙы һорай. Уфимка попросила правительство Башкирии открыть общественные бани. Өфөлә йәшәгән ҡатын Башҡортостан хөкүмәтенән йәмәғәт мунсаларын асыуҙы һорай. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».